Шерфалас қайырлы olsun саатлерде 15:30 эфирде заман. Бүгін Қырым ишгалына 865 күні кетмекте. Студияда сілерні мен Шевкет Аматулаев селемлайым. Қырымны ишгалден құртармақ үшін халқара механизмлерінен қолданмақ керектір. Бұл вақта Украина президенті Петр Порошенко Полонияда өткерілген НАТО топлашуындан сон білдірді. Белеке топлашууда НАТО Украинаға дестек көстеріп телекесізлік саасында ярдым берілмесі үшін қарар қабыл етті. Полония ве Түркия Қырымны ишгалден құртармақ үшін музакерелерге қошылмаға азыр олғанны білдірді. Российская агрессия началась с оккупации Крыма и может быть завершена выводом российских войск с полуострова. Поэтому стоит дать старт международным механизмам деоккупации Крыма как можно скорее. Мы считаем, что это наша совместная ответственность сменить агрессивное поведение России и также продолжать санкции против этой страны. Қырымны ишгалден арби усуллар вастасынен құртаралуыны көрмейік. Бұл қырымтатар халқы үшін бұйық фажияға кетіре біле. Бұл ақта қырымтар халық лидері Мустафа Джемилев Полонияда НАТО топлашуындан сон білдірді. Джемилев естесіне етмей шымды Қырымда Рус силялы құбетлерінде ядер силясыда ола біле. Ярмадада Топольве Искандер ракеталары олғаны Русия гизлемей. Мустафа Джемилевнің сөздеріне көре Ярмадада шымды 80 бинге яқын Рус аскерлері ерлеше. Говоря, мы не видим решений вопроса о деоккупации Крыма военным путем, потому что это будет трагедия, в первую очередь для нашего народа. Они просто начнут нас вырезать. Тем не менее, НАТО должно продемонстрировать стране-агрессору свою решимость. Но мы видим освобождение от оккупации и восстановление территориальной целостности Украины путем усиления санкций. Нас тревожит то, что сейчас происходит в ряде стран, в первую очередь в Италии и Франции, где раздаются голоса о необходимости смягчения или даже снятия санкций, если будут выполняться Минские соглашения. Но в Минских соглашениях нет слов о полном восстановлении территориальной целостности Украины. Если санкции будут в соответствии с этими Минскими соглашениями сняты или облегчены, то перспектива освобождения Крыма отдаляется на многие годы. Это трагедия для нашего народа, это смерть нашего народа. Сейчас политика России сводится к тому, чтобы вытеснить наш народ со своей территории. Народ, который десятилетиями боролся за возвращение на свою родину, сейчас вынужден снова покидать свою землю. Народ, который боролся против тоталитарного режима за демократизацию страны, теперь снова оказался под режимом, который даже хуже советского. В этой ситуации, конечно, у нас основная надежда на западные страны, в том числе на Североатлантический альянс. Ярмадада Қырым татарларға қаршы жинайы террор башланды. Бұл ақта Меджлис рейсі Мавин Ахтем Чайгозының адвокаты Николай Полозов білдірді. Оның сөздеріне көре бұл Қырым татарлар Қырым ишгалыны танымағаны үшін интихамдыр. Полозов емин башланған террор құветлеше біле. Қырым татарларының ақаретленуі ве қырсызлануы девам етежектір. Когда мы говорим о Крыме, то прежде всего мы имеем в виду крымских татар, потому что это именно та группа, группа людей, которые находятся под наибольшим давлением со стороны репрессивных органов России. Российская власть считает крымских татар со своей стороны сепаратистами. И сейчас мы видим, что идет планомерная работа репрессивного характера, причем, скажем так, работают не только государственные органы, но и околовластный криминал. В отношении крымских татар развязан криминальный террор. У всех на слуху похищение Ирвина Ибрагимова. Это не первое похищение, я боюсь, что не последнее. Речь также идет о попытке нападения на супругу Ахтема Чайгоза. По счастью, соседи были и удалось избежать более тяжких последствий. За крымскими татарами установлена слежка. Вот, например, когда проходил молебен в доме Ахтема Чайгоза, все находилось под наблюдением сотрудников Федеральной службы безопасности. Сумы шері живарындаки Шаповаловка көйінде канатоп женканан 357 еллығына қайдеттілер. 1659 сенесі Рус лех женкінде айны бұ ерде лех бөліклері Украин казаклары ве эсас күчтіні тақдим еткен Қырым татарлар русларға қаршылық көстерділер. Ел жен кечкен ерде тантаналы мерасимлер өткерлі. Бұ ел өткерлген мерасимлерден бізім өперлеріміз қайтты. Шаповаловка кую канатоп урушына бағышланған мерасимлер кечері. Бұл тарихи вақия Қырым татарлар ве украинлерні бір душманға қаршы бірлештірді.
Я считаю, что вот эта победа коалиции, она дает нам еще раз, подсказывает шанс, как вести борьбу с этим агрессором. То есть надо объединяться, в данном случае объединяться всем европейским силам, всему мировому содружеству, чтобы обуздать этого агрессора. Я старійшина українського козацтва, один із засновників відродження, і мої побратими-козаки. Вітаємо, братній народ. Вітаємо на місці спільної нашої битви із Московською Ордою в 1659 році. Ми давно дружимо з татарським народом. 1659 senesi Moskvanın Buyuk Ordusu Ukraynanı zapt etmek için başta Konotop'nu işgal etmeye tırıştı. Konotop uruşı iyulun 7'sinden 9'una kadar devam etti. Getman Ivan Vygovski'nin tarafdarları Kırım Hanı 4. Muhammed Giray ve Lehlerle beraberlikte şehrini müdafaa ettiler. Kırım Hanı yardımga 30 binlik orduyla geldi. Непомічені кримські татари ударили московитам у спину. І коли вже битва закінчила, то говорять так, що роз'ярений Пожарський навіть почав дуже грубо лаятися на кримського хана і навіть взяв і плюнув йому межі в очі. Ну і тут же за наказом хана йому була знята голова. А інших воєвод, яких взяли в полон, погнали у Крым і потім взяли за них великий викуп. Алексей Христенко Украин казакларının sotnyasında keçenleri şarkta ketken jengten qaytты. Emin Ukrainliler 1-2 asır devamında kıbı işgalcilerini yutarlar. Виженем. Дасть Боже, виженем. Не буде топтати нашу землю. Виженем. Україна переможе. Ukrayniler bu abidede Konotop uruşunda elak olganlarını düşmanlarla beraber andılar. Ama Moskva bu vakitkaca bu uruş asıl davganını red etti. Konotop uruşu Sovetler vakitinden başlap bugünkü Rusya'da yasak mevzusu kıbı sayıla. Asırlar devamında bu tarihi vakıya hakkında malumat açıklanmay. Çünkü Konotop uruşu Ukrayniler ve Ruslar kardeş halk olgan ve Ukrayniler Rusya'ya koşulmağa intilganı efsanesini lağu etti. Наталка Калинка, Исмаил Газиев, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Екі инсан илек oldu, екісі яраланды. Ахмеджет Николаевка yolunda Lada Priora қаршы yolға шығып Део Матиз арабасынан чатышты. Деода olған екі инсан илек oldu. Кечке келген МЧС қадимлері арабада сықылып қалған инсанларны зорнен шығарды. Екі инсанны яраларынан Ахмеджет хастаханесіне еткізділер. Скорости, да, летели. Разверни. Қырымда Йылдырым екі инсанны өлдірді. 27 яшлы Кереч Сакинны Золотой койындеки пляжда Йылдырым ұрды. О Генеральс пляжында атлана еді. 1,5 сааттан 32 яшлы Кефе Сакины айны қазаға Арабат белінде оғырады. Яшын ұрывы нәтижесінде о шу ерде елек олды. Алушта живарында олған Утес пляжына тек пара беріп кечмек мүмкін. Шифахане елбасшылығы территориясына қоралап, қарауыл қойған. Евелсі işgalci Алушта шер шура елбасшысы Галина Огнева ерлі сакинлер үшін кириш сербест олажағыны ишандырған еді. Ләкин бұна бақмадан кириште қапылар қапалы тек 100 рубле беріп кечмек мүмкіндір. Нам удалось найти компромисс, и полностью на сегодняшний день этот парк открыт полностью для посещения без всякой оплаты, полностью как для жителей поселка Утес, так и для гостей, которые приезжают отдыхать что с Алушты, что с других регионов России. Вот стоит, как это называется, проходная будка. Охрана местная вроде бы. Поясните, на каких условиях сейчас можно проходить на природную достопримечательность? Либо пропуск, либо санаторная книжка, либо оплачивать по прейскуранту. А для местных жителей? Ну, все так же самое. С паспортом, пропиской, все тоже по прейскуранту? Замечательно. Ну, вот так вот. То есть на Утес попасть иначе нельзя, кроме как за деньги.
Акерда есе селялы полиция хадимлері ратланы жыларны ялыдан қувалар. Онға яқын инсан балаларын енкерсаны Ставрический қоруғы янындаки ялыда отыра еділер. Келген полиция хадимлері серт шекілде ялыны терк етмеге талап еттілер. Полиция хадимлері автоматнен янларына келгені инсанларының ачуыны чықарды. Как вы говорите, музей, море-музей. Вы тут до чего уже дошли? Почему дошли, ходите с дубинкой? Не нужно вам ходить с автоматом по берегу. С автоматом уже. Так он пришел, дети стоят, они... выдал его вообще. Мы не должны были выдавать его. Дети сидят, он с автоматом ходит. Палками на нас, да, вот дубинками. Долбать нас, да? Вы бы лучше порядок в городе навели. Вот именно. Посмотрите, как помойки все стоят. Не нужно вам тут ходить в таком виде с вашим оружием. Ну не нужно. Бұйсе сонки хаберіміз еді сізлерге. Ей күнлер тілейм дайыма атырылы олыңыз. Хорышмек үзре.